بونجور، معكم منير رامي، بروف دو لونغ اي انفورماتيك. فاولا وقبل كل شيء نتمنى ان تكون احوالكم بخير، نتوما والاهل ديالكم ودويكم وكاع الناس العزاز. نسال الله عز وجل باسمائه الحسنى وصفاته العلى ان يرفع لنا هذا البلاء هذا وهذه المحنه ولجميع بلدان المسلمين. ف هاد لا فيديو درتها انا امبروفيست بزاف، انا نورمالمون خصني ندير واحد لا فيديو ولا ندير فيها اون انتروداكسيون على ديرني جور، جون داك لو تابلو كوفرتور، شكون هو لوتور لو ناراتور لو جون تاع دي باريسيون، شي حوايج بحال هكا. فدي مومون كنت تلاميذ بزاف، استاذ عطينا دير لينا هادي هادي، ف صايبت هاد لا فيديو اللي بزاف على امبروفيست. فدونك غنخدم فيها بشابيتر 1، مي جو بونس انو كاين بزاف دي فيديو سور يوتيوب اللي غتلقاو فيهم دوك لي نوصيون دو كوفرتور. الا بغيتو خليو لي غير في لي ميساج ندير معكم حتى داك لا بارتي الاولانيه، لي نوصيون دو كوفرتور، دوك مسائل سطحيه، جون فوقاش تكتب هاد القصه، فوقاش دارت، فوقاش تفعلات. دونك هادي دو 1 دو 2 لي فيديو غنكون كنهضر فيهم بيلانغويستيكمون، غيكون ان شاء الله كنهضر باللغه العربيه وبالفرونسي، يعني بالدارجه بالفرونسي، دو تيل فاسون انه حتى التلاميذ اللي عندهم اشكال في اللغه الفرنسيه ما يلقاوش صعوبه كبيره باش عندهم يتبعوا معنا وباش انهم يستافدوا ان شاء الله بحول الله. هاد المنهجيه بيان سور راه كاينه، يعني في لا بيداغوجي دونسينيمون، راه سي سكون ابيلو بيلانغويزم انتغري. ربما ندير عليها ان شاء الله واحد لا فيديو خاص، نشرح الطريقه كيفاش الناس اللي بغاو يستعملوا العربيه والفرونسي اولا اللغه الام ولغه اجنبيه باش يتعلموا ديك اللغه الاجنبيه، وعلى لي تكنيك وشنا هما لو بروسيسوس اللي خصهم يتبعوه. فما غندخلش في الديتاي في هادشي هذا. فان غوسو مودي اللي بغيت نقول لكم انه ان شاء الله في الفيديو غنشرح عربيه فرونسي. بيان كيما قلت لكم نورمالمون خصني نبدا معكم لي نوصون دو كوفرتور، ولكن غنبدا نيشان لو شابيتر 1 ان شاء الله بحول الله. بيان دونك غنقرا معكم لو شابيتر وندير معكم لو ريزومي ونخدم معكم ان بيتيت اكزارسيس، واحد يكون سو فورم دو كيسيون ولا اخر يكون سو فورم دو كيسيونير. نورمالمون هادشي اللي كندير نيش مع لي زالف ديالي. غنحاول ما ندخلش بزاف لي ديتاي تل فاسون انهم تشدو غير المعلومه اون غروسو موندو، باسكو ديجا في ليكزام ريجيونال كتسوا على شي حوايج واحد لو بوين دو فيو شويه جينيرال، ما كندخلش معاكم لو ديتاي دو ديتاي. بيان فقبل ما نبداو شابيتر 1 خاصنا نعرف شنو هما لي موكلي اللي عندهم علاقه بشابيتر 1. فبروميييرمون نو زافون كونداني ا مور، اون بيرسون كونداني ا مور ولا ان كونداني ا مور هي شي شخص اللي محكوم عليه بالاعدام. فدونك ما ندخلش في ديتاي ما بين ان كونداني ا مور وليكسبرسيون كونداني ا مور. بون سوفرونس هي المعاناه، بين لي موكلي الانسان خصو يحفظ عن ظهري قال في القصه هذه. لا ليبرتي هي الحريه، ليبر هي حر. لا كابتيفيتي هي الاسر او القيد، وكابتيف هي اسير او مقيد بحال امبريزوني لومبريزونمون. ايدي هي فكره، دي مومو كو الشابيتر كامل كيدور على فكره الاعدام. بريزون اون دي لا بريزون ماشي لو بريزون، باسكو بزاف ديال التلاميذ كيغلطوا في المساله هذه، هي السجن. وبيسيتر هي السميه ديال السجن الاول اللي حنا غنخدموا فيه، واللي لو ناراتور هو اللي مسجون في السجن الاول. بيان جو كومونس لا ليكتور ديال لو بروميير شابيتر. بيسيتر دونك اول حاجه عطانا لو ليو او لو ناراتور اي انكارسيري اي امبريزوني. جو بونس راه مشوم على اساتذه او بشوف دي فيديو سور يوتيوب ان القصه فيها ثلاثه ديال السجون. السجن الاول هو بيسيتر، الثاني هو لا كونسيرجيري، الثالث هو لوتيل دو فيل. دونك من شابيتر 1 حتى 21 لو ناراتور الى انكارسيري ا بيسيتر. كاين واحد المعلومه مهمه خصكم تعرفوها، غير نهضر عليها حتى الشابيتر 2 ان شاء الله نوصلها بيسكو ما غاتكونش باينه في هذا الشابيتر الاول. كونداني ا مور، محكوم عليا بالاعدام. Donc voilà 5 semaines que j'habite avec cette pensée. Donc après la ibaha الاولى هذه voilà 5 semaines que j'habite avec cette pensée. Vous voyez ana القصه ما عندناش فيها واحد لا سيتوياسيون انيسيال. Donc حنا عارفين القصه فيها واحد لو كونداني اللي غيعاونا المعالج ديالو قبل ما غيتشدم. فما عطاناش فيكتور يقول لا سيتوياسيون الاولى لو كونداني اللي عايش مع عائلته مراته بنته ترونكيل حتى غيجي واحد النهار وغيقتاف ديك الجريمه ديال القتل اللي ما عارفينش لي سيركونستانس ديالها. في القصه عارفينو جوست انه قتل، مي شكون قتل، علاش قتل، فوقاش قتل، كيفاش قتل، هادشي كامل عندنا دار انونيما بواحد الطريقه مجهوله. دي تيل فاسون باش ان فيكتور يغو يقدر جينيراليزي في القصه يعمم، حيت كون عطانا شكون قتل، علاش قتل، كيفاش قتل، غيولي بحال كيدافع على واحد الشخص معين قتل في جريمه معينه. هذه دون بار دوتر بار كاين امور واحده اخرى باش ما ندخلش في ديتاي. فدونك باش يبقى في هذيك العموميه وباش ياتاكي نيشا لو فان فون ديستوار لوب ديال القصه، ما داش لا سيتوياسيون انيسيال، سكون ابل اون اليبس ناراتيف، واحد القفزه سرديه ديريكتور معاك ندخلو. فوالا 5 سيمين ديجا داز 5 سيمانات هو في السجن وفادي. بيان Voilà 5 semaines que j'habite avec cette pensée. Une pensée, la pensée أنه محكوم علي بالإعدام. Toujours seul avec elle, toujours glacé de sa présence, toujours courbé sous son poids. Donc on a toujours, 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 bien sûr, c'est une anaphore. Autrefois, j'ai souligné les deux indicateurs temporels du moment que le chapitre où qu'un قسم جوج les parties. رهضنا على الماضي ديالو قبل ما يتحكم عليه بالإعدام كيفاش كان عايش، والحاضر ديالو بعد ما تحكم عليه بالإعدام كيفاش ولا عايش. En gros modo كيفاش كان عايش قبل الإعدام، قبل ما يتحكم بالإعدام كان عايش واحد لا ليبرتي. والحاضر ديالو غيولي عايش واحد لا كابتيفيتي، بيان سور اون كابتيفيتي دوبل سور لو بلان فيزيك و سور لو بلان مورال. جسديا هو سجين في زنزانه في بيسات، خوف فيك نيان قالك انا حبيس في واحد الفكره اللي هي فكره الاعدام. دونك كنقص بزاف مي بون جيسبر انكم ما تدوخوش. اوتر فوا شحال هادي كار يل مسومبل كيليا بلوتو دي زاني كو دي سيمين، جاب يلاه بحال دازو اعوام تالمو انه واحد المعاناه كبيره
J'étais un homme comme un autre. Chaque jour, chaque heure, chaque minute avait son idée. Donc, l'idée, c'est une gradation. Mon esprit, jeune et riche, bon, on a vraiment un nom, tarjama harfiya ou le tarjama taqribiya, on a deux le cas, l'emprunt, traduction littérale, qui est bzzef des procédés de tarjama. On a regardé le combré, tarjama taqribiya, on a vraiment un groupe hal l'aqd diali ou le fikr diali. Mon esprit, jeune et riche, était plein de fantaisie. Donc, fantaisie, l'explication la plus juste en termes de contexte, alam saoussiyak, il y a plein d'idées. L'aql diali kan mali bl'afkar. Donc, comme je l'ai dit, restons autrefois, je restons là où la hurriya kan aïcha. Ina hurriya. Wesh hurriya sur le plan physique ou sur le plan moral? La hurriya sur le plan moral. On a le condamné quand il fait kaf aïcha qui est bréa. Fadak l'aql diali kan hur, kan amr bl'afkar. Il s'amusait à me les dérouler les unes après les autres, quand il kirkbiya l'afkar, sans ordre et sans fin, bidoun tchachi bidoun nihaya. Brodant d'inépuisable arabesque cette rue des minces étoffes de la vie. D'abord, il y a une énumération, réatina, bon, quand il trace d'yala komesh l'hayaj, hadgul afkar. Donc cette rude et mince étoffe de la vie, c'est une métaphore du moment où on a le hayat, c'est une étoffe, c'est une étoffe, c'est une étoffe, c'est une étoffe. Il y a une énumération, il y a une énumération. C'était des jeunes filles, de splendides chapes d'évêques, des batailles gagnées, des théâtres pleins de bruit et de lumière, et puis encore des jeunes filles et de sombres promenades la nuit, sous les larges bras des marronniers. C'était toujours, donc les trois dernières phrases, pardon, où ma'am, j'ai fait la première partie, je vais résumer le paragraphe kamel l'oul. L'oula, c'était toujours fait dans mon imagination. L'aql diali kan daiman fi hafl. Genre, on a quelqu'un qui fikr bzaf, kan afkar bzaf. Je pouvais penser à ce que je voulais, kit kan fikr fi haja kan briha, tout simplement, j'étais libre. Ostar likoum la libre, puisque d'où le mot-clé qui souligne le paragraphe kam. Maintenant, al-an, yani après être condamné à mort, bad ma tchakma libre, l'idam. Maintenant, je suis captif. Al-an, ana asir. On a une captivité double. Sur le plan physique, al-moussawa jassadi, quelque mon corps est offert dans un cachou. Cachou zinzana fardia, une cellule. L'aql diali, le jasad diali s'agit une fille zinzana. Et mon esprit, l'aql diali, il s'agit une fille fikra. Une fikra, bien sûr, fikra l'aïdam. Une horrible, une sanglante, une implacable idée. Al fikra fardia, sanglante damawiya, implacable, ni inchassable, la tchoutrad. Donc elle dit, c'est une gradation. Je n'ai plus qu'une pensée, mais à l'état il la fikra, qu'une conviction, il la qana'a, qu'une certitude, il la yaqin, condamné à mort. Annaou mahkoumoun alayya bil aïdam. Quoi que je fasse, elle est toujours là, cette pensée infernale, pardon, elle fait que la jahannamia, comme un spectre de plomb à mes côtés, seule et jalouse, wahida ou rayoura, kachgar aliya. Pendant que non, je suis en adar aliham, les tonalités, elle a de l'ironie, c'est-à-dire, bon, on a rendu d'autres vidéos, nous avons fait une leçon de langue, ça fait mes tonalités, les figures aussi, elle a eu la chalaka. Donc on a rendu aliham, on a rendu aliham, d'abord. دونك هذه عندنا سيد ليرون هنا ملي قالت الفكره كتغار عليه علاش كتغار عليه حيت حقا ما كتخلي حتى شي فكره تبقى واحد اخر تقرب ليه انها مهولاه انها دونك هنا كاينه واحد اون سورت ديروني واحد لا موكري او دوزيام دوغري دونك كوم اسبيك هذيك الفكره الجهنميه اللي فكره الموت سو لي جالوز وحيده وكتغار عليا شاسون تو ديستراكسيون كترد اي له اي فكره كتجري تجي عندي فاسا فاسا افيك مو ميزيرابل اي مي سوكوان دو سي دو مان دو غلاس كنمخدني بيديها بجوج كون جو في ديتورني لا تيت او فيرمي لي زيو. Elle se glisse, elle fait que elle se glisse sous toutes les formes où mon esprit voudrait la fuir. Se mêle comme un refrain horrible à toutes les paroles qu'on m'adresse. Se colle avec moi aux grilles hideuses de mon cachot. M'obsède éveillé, et puis mon sommeil convulsif, et reparaît dans mes rêves sous la forme d'un couteau. Wachatarofi ahlame ala shakli sikin. Alash kadraf l'ahlame diro b'dabt ala shakli sikin, donc al b'laïba kamla mashrahtiash. Bon, on a rendu la vidéo l'oul b'had tariqa hadi. Si ça marche, il a su jouer à Mzian, à nous marcher un contrôle de détail et de détail. Je vais vous montrer comment je vais c'est bon, tant mieux, je vais vous montrer cette vidéo. Si par hasard, certains d'entre vous ont fait quelque chose, je vais vous montrer comment je vais vous montrer comment je vais vous montrer comment je vais vous montrer les vidéos de la prochaine à venir. On va vous montrer comment je vais vous montrer comment je vais vous montrer. Elle fait que je vais vous montrer comment je vais vous montrer. Bon, je vais vous montrer les questions, je vais vous montrer les questions. Je viens de m'éveiller en sursaut dans le fiqh al-akhfla, poursuivi par elle, tchaba'in dik al-fikra frasi, et me disant la kangoul ma'arasi. Ah, ce n'est qu'un rêve. Eh bien, avant même que mes yeux lourds aient eu le temps de s'entrouvrir assez pour voir cette fatale pensée, écrite dans l'horrible réalité qui m'entoure. Comme le mal l'aïniya, ou l'aïyallah aïniya ki tchallourir chouya, bach l'aqa dik al-fikra, l'moumita, marsoum maf l'waqe, l'mor l'adi yuhitobi. Fin, attend d'abord une énumération dik tchalliyaj dik al-fikra. اولا كنشوف هذيك الفكره انهم محكومين بالاعدام سور لا دار مويه اسيون دو ما سيلول في الدار الفاس كاع العرقانه ديال الزنزانه ديالي دون لي غيون بال دو ما لامب دو نوي في الاشي حاش في الاشي الساحبه المسبح الليلي ديالي دون لا ترام غروسيير دو لا توال دو مي فيتمون
فهذيك اللبسه ديال الحباسه اللي كتكون فيها نورمالمون خط ابيض خط كحل سور لا سامبر فيغور دو سولدا دونك هذه كامل التجليات ديال مساله انا محكوم عليه بالاعدام حيت قال لك هنا جو فيان دو مافي اون سورسو بورسوي باغي لا ميديزون تنقول اه الحمد لله راني كنحلم انا ما محكوم عليه بالاعدام ما والو داك فقبل ما ان يلقاو الوقت غير انهم يتحلوا مزيان يلا كيتحلوا غير شويه سون تروفري يعني ال سوفر بو ا بو واذا باجد الواقع المر انه محكوم عليه بالاعدام مكتوب في المحيط الذي يحيط به في الضاله في الاشعه الشاحبه في اللباس اللي لابس في داك الوجه ديال السولدا ديال الحارس الليلي اللي حاضيني il me semble que déjà une voix a murmuré à mon oreille واذا بي اسمع صوتا قد همس في اذني condamné à mort donc chapitre de condamné à mort c'est la condamné à mort باش يسوليني هذيك la captivité هذيك الاسر هذاك l'emprisonnement moral هذاك الاسر وداك القيد الفكري اللي عايشو بسبب فكره الاعدام bien donc je voulais un résumé باش تفكر شي كامل شنو عندنا donc depuis 5 semaines كليك عندنا une ellipse narrative قفزه في السرد نيشان ديال القصه دازت ديجا 5 سيمانات والمده القصه عامله كامله 6 سيمانات Depuis 5 semaines, un jeune prisonnier, les voyous narrateurs, vit constamment. Donc, la majorité des informations que tu vois là, c'est. Ça figure sur Internet. Ce qui fait que d'autres cas, vous pouvez chercher l'information, elle est en abondance sur Internet. Ce que je fais moi, c'est juste, je vais essayer de vous structurer le cours, on dit le filtrage de l'information. De telle façon, je vais vous faire un passé, mais je vais vous faire un passé, je vais vous faire l'examen régional. L'information, elle est à Google, je vais vous faire un passé. Donc un jeune prisonnier et le narrateur vit constamment avec l'idée de la mort. Il y a eu chaque instant bitabach ma fikrat al-i'dam. Il est doublement enfermé. Je finis en le hadir wa sajin ala mustawayan. Sur le plan physique, physiquement, il est captif wa sajin dans une cellule, un cachot à Bicêtre, sajin dial Bicêtre. Et moralement, il est prisonnier d'une seule idée, chnaya condamné à mort. Il se trouve dans l'impossibilité de penser à autre chose. Yajid dou nafsa houf al-istihala an yfikr fi amr mu'ayyan ghir mas'alat anna mahkoum alayh bil-i'dam. Bien sûr, c'est compréhensible. Cocher la bonne réponse. Sous quelle forme reparaît la pensée infernale dans les rêves du narrateur ? Sous la forme d'un serpent, d'un couteau ou d'un animal ? La réponse est B, sous la forme d'un couteau. Donc le QCM, je vais répondre directement. Le questionnaire, je vais vous parler de telle façon que je vais vous poser, mais je vais vous répondre à l'aide de la correction. Quelle figure de style pouvez-vous identifier dans l'énoncé suivant ? Une horrible, une sanglante, une implacable idée. Donc c'est une gradation. Quel procédé le narrateur a-t-il employé ? De jalouse. Il a ironisé la pensée. Ou bien sur le chapitre Kamel, il fait une personnification de la pensée. Je connais le narrateur, chez Victor Hugo. Surtout les premiers chapitres, mais il y a un ami qui a demandé de la confusion. Il y a l'auteur ou le narrateur. Ahmed Sfri ou Sidi Mohamed. C'est la même chose. Victor Hugo a le condamné. Ce n'est pas le cas. Donc Victor Hugo, c'est l'auteur. Le narrateur, c'est le condamné à mort. Depuis combien de temps le narrateur est-il en prison ? Depuis 5 semaines. Cette pensée infernale comme un spectre de plan. Quel sens donnez-vous au mot spectre ? Un fantôme, pardon. Le spectre Wataif, donc Shabah. De quelle certitude parle le narrateur ? De la certitude d'être condamné à mort. Qui parle ? Je crois qu'il y a dans la nana. C'est pas Victor Hugo. C'est le narrateur personnage. Qui me clique la vidéo de Tcha'al improviste, je mets un tchif. J'ai pas le même internet, qu'à slide, mais peut-être juste voilà, et sous la pression, tu as mis des bzef qui sont venus sur des tchichnouf alti. Les prochains cours, inchallah, les prochaines vidéos, on va nous parler avec chit, comment la structure d'information mziana, avec le flow, le flux de l'information qu'on a dit mziana. Fakim m'a dit comme derrière, il y a donc, qui parle, c'est le narrateur personnage. De quoi était plein l'esprit du narrateur autrefois? Parce que quand je me dis, le fait que le narrateur, je l'ai dit, plein de fantaisie, c'est-à-dire d'idées. Quelle est la pensée qui hante le narrateur ? La pensée de la condamnation à mort. Quelles étaient les images, les kimchi ou kijouf, la raconte du narrateur de Karamna deux fois ? C'est les images de jeunes filles. Donc la réponse est C. Voilà, c'était des jeunes filles. Et puis encore de jeunes filles. Comment était le narrateur autrefois ? Autrefois, il faut m'a dit que j'étais libre. Comment le narrateur est aujourd'hui ? Il est captif, bien sûr. Dans quoi le corps du narrateur est-il prisonnier ? Dans un cachot. Dans quoi l'esprit du narrateur est-il prisonnier dans une idée, Fifikali Fikat Edem? Comment était l'imagination du narrateur autrefois? Elle était en fait la réponse. C'est B. Quel homme est le narrateur aujourd'hui? C'est un homme captif. Dans quelle prison le condamné à mort est-il incarcéré, emprisonné? C'est à Bicêtre. Avec quel adjectif le narrateur qualifie-t-il les grilles de son cachot? Hideuse. Kabiha Beshia. Bon, le questionnaire, qui m'a dit comme il y a fait pause. La vidéo de telle façon que je vous les questions à la rachetcom, vous pouvez vous faire 5 secondes, la correction. Le chapitre commence et se clôt avec l'expression condamné à mort, quelle en est la tonalité dégagée. Du moment que condamné à mort, quand le hachmiyet le mot, je dis le condamné,
Donc, on a une tonalité tragique. Ce n'est pas la tonalité dominante. On a le mixte, la mixture des tonalités. Inch'Allah, une autre vidéo. Le chapitre se divise en deux parties. J'en ai des questions. صراحة خصكم تكونوا قادرين تجاوبوا عليهم سون زوكان سوسي سيرتو هاد الربع هادو الاولانيين لان مهمين بزاف او على الاقل هاد الثلاثه هادو جوج ثلاثه اربعه لو شابيتر سو ديفيزيون دو بارتي شنو هما يا سيدي لو باسي دي كونداني اي سون بريزون بار كو سو كاركتيريز شاكون ديال باش كتميز كل حقبه من هاد الحقبات ولا كل بارتي من هاد البارتيات لو باسي دي كونداني سو كاركتيريز بار لا ليبرتي لو ناراتور كان عايش واحد لا ليبرتي سورتو اون ليبرتي مورال لو بريزون ديالو اللي هو لا دوزيام بارتي سو كاركتيريز بار واحد لا كابتيفيتي اون كابتيفيتي دوبل فيزيك اي مورال. Quels sont les deux indicateurs temporels qui les annoncent? Les annonçants, nous sommes de la Zemani, les annonçants, nous sommes. Donc, autrefois, il est annoncé en le passé, ou maintenant, il est annoncé en le présent. Relevez une métaphore du deuxième paragraphe, donc il y a de la métaphore. Cette rude et mince étoffe de la vie, donc nous sommes. Pourquoi l'idée de la mort apparaît dans les rêves du narrateur sous forme d'un couteau? Le de la vidéo introductrice, les rêves là. La... les notions de couverture de l'histoire, l'auteur, le narrateur, شنو هذه المده ديال القصه وكذا كانت غتبان لكم المساله حيت غنشوفوا ان النراتور في الاخر ديال القصه غيتحكم عليه بالاعدام. اين اعدام؟ شنو هي ليكزيكيوشن الاداه اللي غيتعدم بها؟ سي لا جيوتين اللي كتعني المقصره ترجمه حرفيه باللغه العربيه. فدونك علاش بالضبط الفكره ديال الموت ديال هذه الفكره ديال الموت كتجي لي في الاحلام ديال على شكل سكين ماشي على شكل كورده ماشي على شكل بيستولي ماشي على شكل اي حاجه واحده اخرى كتجي بالضبط على شكل سكين لان النراتور اي سورا guillotiné, ou la car le narrateur est condamné, le condamné, le narrateur est condamné à la guillotine. Rechadem bel mexala, soit vous nichez le verbe guillotiner, le narrateur, car le narrateur sera guillotiné, ou la car le narrateur est condamné à la guillotine. À qui s'adresse le narrateur? Donc, le chapitre 1 qui est là, il s'adresse à lui-même. Comment appelle-t-on ce genre de discours, cette forme de discours, que c'est mieux un monologue? Plus précisément, un monologue intérieur ou l'inter. Normalement, le monologue. الحوار الذاتي الحوار الفردي اللي كيكون واحد كيهضر مع راسو نورمالمون سي اون كاركتيريستيك ديال لو تياتر اي بورتون فيكتور هوغو باش يبان لكم اكيل بوان فيكتور هوغو شي واحد اللي مجهد بزاف واعر بزاف الى ادوبتي تبنى هاد لو بروسيدي ستيليستيك اللي هو لي مونولوج وحطهم دون ان ريسي ماشي في اون بيس دو تياتر وعطى واحد الجماليه زوينه لهاد القصه باش ان شاء الله دابا نوقفوا عليه من بعد. جيسبر ان هاد لا فيديو تكونوا استفدتوا منها. اذا كانت الطريقه الخدمه مزيانه ما زربتش عليكم خير ان شاء الله غنكمل بهذه الطريقه هذه كما قلت لكم فيو غاميزي وانا كنافونسي غنبقى نخدم امتحانات جهويه في ديرني جور دان كونداني سي باغازار الناس واحد اخرين عندهم اشكال في اللغه الفرنسيه حسوا بيا كنهضر بزاف او نقص بزاف لي باراغراف ما وقفتش على الشرح ديالهم يعني كلمه كلمه بالعربيه يقدروا يحطوا لي في الكومونتير ان شاء الله بحول الله جو بروندري سا ان كونسيديراسيون ونحاول نخدم عليه في لي بروشين فيديو افنيير. فهذا ما كاينش الله عز وجل مره واحده اخرى ان يرفع لنا هذا البلاء هذا وهذه المحنه ويشافينا ويعافينا ويرحم جميع موتى المسلمين يلي ماتوا بهذا المرض يلي ماتوا قبل و فوالا هذا ما كاين. سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك.